Gas rencana. Ya bersama Ranger saya, senior saya tentunya, bersama Bang Hendra Meris. Dek lai pandai baminya air, licin juo tampak de urang. Alah tak kadi kabadan diri maoi. Jika dietong buruak disabui, pasangan laki dia teh kudu joringan dan elo juo maoi. Hari ke hari nanden tangguangkan. Jika disabui kayo de urang bapinggan ame bacawan tera, bacawan nyopera, bakal suata bamakero galang batin yang kacau tarali gading, tarali nyogading. Jika diraya ke badan diri, badanan sadang dilawi pasang jo ombak gada dan bakal timbul rasa yang banget lah de anggadan. Musim pabiro kasalasayo panang salasan hari lasanjo lubuan di kamu urang panjang. Dek lai pandai baminya air, licin juo tampak di urang. Alah tak kadi kabadan diri maon. Jika dietong buruak disabui, pasangan laki dia teh kudu joringan dan elo juo. Hari ke hari nanden tangguangkan. Jika disabui kayo de urang bapinggan ame bacawan pera, bacawan nyopera, bakal suata babakiro galang badan yang kacau tarali gading.
nan sadang dilawi pasang jombang gadang den bakat cimpu rasa yang benar lah deang badan denai sapantun jopa pekusui musim pabilo kasalang sayo padang selesai hari lasanjo lubuan di karu kurang panjalo denai sapantun jopa pekusui musim pabilo kasalah sayo banang selesai hari lasanjo lubuan di kadu urang panjalo. Ya, satu kita telah berada kembali kepada MC.